Leitungah thugen siam mi tampi takte in ah singlamteh pen leitungah i hauhsak nading, i nopsak nading, i cidam nading, leitungah minthan nadingin hong meihset uh hi, hong introduce uh hi. Jesu singlamteh na neih leh hau ding hi teh, lian ding hi teh, minthang ding hi teh ci-in ah hong makaih uh hi. Ahi hang tuni-a i sak lai in tua cross lampi pen hauhna lampi hi kei, leitung nusiatna lampi hi ci-in ah i lai in hong gen hi. In Topa Jesu in kei i gam pen leitung gam hi lo hi, na ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah i lesson maw, tua banah i late tuni-in kicing mahmah hi in, ei a dingin ah, in tuni-in i zak i choir pi Topa in thupha hong piaksak hen la, mailamah i choir te a sin zo a sa zo den ding le a ngai den ding Topa in thupha hong pia ta hen. A le tuni-in ah, Indiana panin ah Sun Tawngte pa ta teng ci ni, U Cin Tawng zong maw. In a vekpi in hong kihel thei, ei lak hong kihel thei mai nana nakpi tak lungdam hang. Tua bek tham loin Owensboro panin ah gamlapi tak nai khat val deuh khawng leng ciaiciai U Thangpite zong lungdam hang ei maw taw. In tuni kihel thei. Ahi zongin ah tuni khualzin gam, khualzin tawh bang tawh, hong pai thei lo zong hon khat ki-om. Ahi zongin ah a tamzaw kikhawm thei i hih manin ah nakpi tak lungdam hang. In tuni pen i gelsa bangmah in ah nekkhop nek nading gelna ahih manin, nekkhop nek nading ahih manin hun a sau lua i zang kei ding a, ahi zongin ah i lesson dan in ah Johan Lai Siangtho khat khit khat a sin toto i hihna tungtawnin tuni in ah, Johan 13na tawh i kituak a, in i nekkhop nek ni zong tawh hong kituak hi. A thu zong Topa Jesu khesilna a thu hi in ah, i sinna zong kalsial a i pai tohtoh le tuni-a a thu zong hong kituak khawm hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, Johan a lian 13 a neu 1 panin ah, 20 dong tua kikal sung tenga thu teng i en to ding a, tua khit tak ciangin ah nekkhop nekna lamah i zom to ding hi. In, ai le, ki-apna pakhat nei pak ni. Kong biak Topa, tuni in ah kote a dingah nangman nong nusiat ahi nekkhop nekna, khesilnate tuni in ah tua thu tawh kihanthawnin, khesilna zong ka nei takpi pah ding uh a, nekkhopna zong a ne pah ding ka hi uh hi. Tua ahih manin tuni ka vai khempeuh ah nangman nong ompih loin Topa khiatna nei lo, man nei lo ding ahih manin, na Kha Siangtho in mimal kim hong ompih inla, khe ka sil uh ciang nangma kiang panin ah mawhmaina, sawpsiangna ka ngah takpina uh, nekkhop ka nek uh ciang nangmah tawh a thak thuciamna ka bawlna taktak uh a suah theih nading hong ki-ap hi ung. Thugenna zong Topa nangman nong ompih ding Kha Siangtho Jesu min tawh kong ngen hi, vanah om kote biak Pa Pasian aw. Amen. Ni khat Abraham a inn mai-ah a tut laitakin khualzin mi hong pai hi. Ahi hang tua khualzin mite pen nisa gim tawl ahih manin ah Abraham va pai in ah tua khualzin mite kiangah, hong pai un, hong tam un ka inn ah, an hong ne un, ci-in na kho hi. In tua a khohna sungah amau ngeina ahi a thupi mahmah bang Abraham in na pia hiam cih leh, hong pai un hiah, ka inn ah hong tawlnga unla na khe uh sil un, ci hi. Piancil a lian 18 a neu 4na. Tua bangmah in ah Sodom le Gomorrah te a susia dingin Pasian vantungmi nihte hong paisuk tak ciangin, Sodom Gomorrah hong tun takteh Lot in ah Piancil 19 sungah bang ci hiam cih leh, ka inn ah hong tum unla na khete uh sil un, ci-in ah a lenglate aman na sam hi. A lengla in, tua ahih manin hih lai-ah khesilna i cih pen Abraham-te hun lai pekin ah zindona sungah a thupi mahmah khat ahi hi. Zindona. Zindona sungah an nek tui dawn bek pia lo in ah khesilna zong kihel hi. Tua ahih manin tuni-a khesilna thu ah Topa Jesu in bangci dan a hih tanglai-a ngeina pen hotkhiatna sungah koici dan a hong lutpih hiam cih khat i ngaihsut ding deih hi hang. Tanglai-ate in ah, Israel mite in ah zindona sungah a na zat uh pen tu laitakin koici dan a hih spiritually kha lam a dingin bang ciang thupi hiam cih tuni-in i ngaihsut ding. Lai Siangtho Thak hong tun takteh Simon in ah amah phak natna ngah in ah damna a ngah takteh Topa tungah lungdam kohna in ah Jesu a inn ah samin an ne dingin sam hi. Nungzuite tawh Topa Jesu hong paikhawm hi. Topa Jesu le a lawm lote, a dang Pharisee-te le leitung ulian tampi takte Pharisee pa inn ah om in ah an ne dingin tu hi. A hiang tua lai-ah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, Simon aw, nang na inn ah kong hawh laitakin ka khe sil nading tui nong pia kei hi, na ci kik kei hi. Abraham in denin Pasian ahi zongin, a vantung mite ahi zongin khesil nading tui na pia hi. A hiang Simon in a inn ah Jesu taktak a hawh laitakin a khesil nading tui na pia lo hi. Tua ahih manin Topa Jesu in bang a gen, bang gen hiam cih leh, Simon aw, nang na inn ah kong pai laitakin ka khesil nading tui nong pia kei a, ahi zongin hih numeinu in a khitui naptui tawh ka khe silin a sam tawh nul kei uh hi, na ci hi. Khesilna pen Topa dingin na thupi mahmah hi. En, lam khatin gen leng tunin khesilna, Jesu Khrist min tawh khesilna i neihna in Topa Jesu in hong vaikhak bek tham loin vantung innkuan in hong zindona hi. A tel thei dingin Topa in thupha hong pia hen. Vantung innkuan sungah lut nadinga vantung in ei hong zinmuakna hi zen ahi ve. Tua ahih manin Topa Jesu in bang ci, nang na khe kong sil kei leh kei tawh na kipawl thei kei ding hi ci. Vantung innkuan sungah i lut theih nadingin, vantung gamnuam i lut theih nadingin Topa zindona khesilna hi cih tunin a thupi dan khat a thumaisa dingin i gen nuam hi. Johan lian 13 ah, tu-in Paisan pawi hun ding ni khat bekin sam a, Jesu in hih leitung nusia-in a Pa kiangah a pai ding hun a tunna thu a thei hi. Hih leitungah a omna ama mite it mahmah ahih manin, a hih theih zah ciang tawh a itna a lak hi. Jesu le a nungzuite nitak an ne-in tukhawm uh hi. Tua laitakin dawimangpa in Simon Iskariot tapa Judas lungsim sungah Jesu lehhek nading ngaihsutna koih khin zo hi, ci-in ah Johan lian 13 sungah gen hi. Topa Jesu in a hun cing ta cih thei hi. Galati a lian 4 a neu 4 sungah Pasian in hun a sak ciangin, a hun cing ta a sak tak ciangin vantung panin a tapa hong sawlsuk hi, ci-in na gen hi. Tun hih lai-ah vantung a kahtoh kik ding a hun ta hi cih Topa in thei hi. Gupkhiatna tawh kisai in Pasian in geelna na nei sitset hi. A hun, a kumte Topa in geelsa nei hi. Tu-in Topa mihing banga hong piang in ah, a hun a cin tak ciangin tu-in Paisan pawi hun hong tung ta a, kithahna thuak ding a, tua khit tak ciangin vantung kahto ding hi cih a hun tungta ahih lam Topa in thei hi. Daniel a lian 9, neu 26, 27 i sim tak ciangin, tua Topa hong paisuk ding a nipi kal a 70na i a laizangah thuman lopi in thahna thuak ding a, mi tampi takte a dingin ah thuciamna hong bawl ding hi cih na genkholh hi. In Daniel a genkholhna pen hong tungta ding hi cih Topa in a thei ahi hi. Tua ahih manin Jesu in hih leitung nusia in a Pa kiangah pai ding hun tungta cih thu a thei hi, ci hi. Pasian i geelna, ngaihsutna. Isaiah sungah bang ci hiam cih leh, tangtung lopi in ah a hawmpi in kei kiangah hong ciah kik ngei lo ding hi ci. Pasian i ngimna geelna bangin tun hong tangtung ding hi ta. A sep hun ding hi ta. A zing ciang mahmah in amah pen Pasian tuuno bangin ah hong kigo ding hi ta a. Tun, tua hih thupiang pen bang ni hiam cih leh Thursday nitak hi. Thursday nitak a thupiang ahi hi. In hih lai-ah Jesu in a nungzuite tawh nitak an ne khawmin tukhawm hi. In Mangmuhna sungah dena i lesson lut kik pak leng, kongkhak kiu in ka om hi. Khatpeuh in za in a lungsim kongkhak a om leh a inn sungah ka lut ding hi ci, an ne khawm, tui dawn khawmin ka om ding hi ci. In Paikhiatna a lian 24 i et takteh 21 ah Moses in Pasian kiangah thukham 10 a va lak toh takteh, amah bek pai loin mi 70te, ulian upa 70te tawh mualdawnah Sinai mualah paito uh hi. Sinai mualah a paito a, a man tak ciangin, a vaiteng a man tak ciangin bang hi uh hiam cih leh, Sinai mualah Pasian in tua a paito mi 70te tawh an na nekhawm hi. Tua pen thuciam lui, thuciam masa i ci diam, thuciam masa ah Pasian tawh mihingte tawh an nekkhopna hi. Moses hun lai Sinai mualah an na nekhawm uh, Paikhiatna 24 sungah. In tua pen Pasian le mihingte in thuciamna a bawlkhut uhte an kuang umkhopna a na nei. In hih lai-ah Lai Siangtho sungah i gente Pasian in amaute tawh an ka nekhawm ding hi. Amaute tawh an nekhawm, tui dawnkhawmin ka om ding hi cih pen Pasian in na gen mun mahmah hi. In i biak Pasian pen lamdang, en an khawng Pasian eite an a ne lo ding khawngin tuat kha hi ing ken nidangin. Pasian ahite leitung mite nek bang na ne lo dingin zong tuat kha hi ing. Ahi zongin Abraham in a sagawhte vantung mite neksak ahi ve. Hi lo hia? Abraham sagawhte. Topa Jesu a thawhkik ciang zong ngasa ne e. Tun hih lai-ah Sinai mualah Pasian hong tuaksukin elder 70te tawh an kuang hong umkhawm hi. Tu-in zong hiah thuciam thak a dingin a nungzuite tawh Topa Jesu in an kuang hong umkhawm hi. Tua pen the Last Supper, nitak an khomun nekna hi. Thupi mah tawh. Pasian in a tate tawh an kuang umkhawm nuam Pasian hi. Tuni-in ah ei sabuai tungah, i inn ah sabuai tungah an nek ding i lui takteh, tua danin Pasian tawh an kuang umkhawm ding kituat leng Pasian nek theih loh an kuang bangzah i lui tam? Pasian in bel, Siampi Laibu sung khawngah tuate ne kei un, siang lo hi khawng cici ci leng, i sabuai tungah Jesu tawh an kuang umkhawm ding hi leng a nek loh bangzah a kilui kha tam? I ngaihsun kha hi a guai. Topa in a tate tawh an kuang a umkhawm nuam Pasian hi. Ankuang i um tak ciangin zong i muh loh hang eite tawh ankuang hong um khawm Pasian hi. Ama nek loh an nin bangzah, ankuang bangzah i lui kha hiam? Ama dawn loh hai khawng i tung kiukiau kha hiam? Na ci uh na. In hih lai-ah Topa Jesu in nungzuite tawh an a nek pen thuciamna ankuang umkhopna a masa Sinai mualah na nei-in tun thuciam thakah Jesu in hong nei kik hi a. Tua bangmah in zong tuni in ah tua lim a cing dingin Topa in hong vaikhak hi. Tua ahih manin tuni in communion service i nei a nekkhop i nek tak ciangin amah phawkna tawh a nekhawm bek i hi kei a, Sinai mualah a nek bangin, Jerusalem ah Jesu in a nungzuite tawh a nek bangin, tuni in Bowling Green Zomi SDA te khempeuh tawh thuciamna ankuang Topa in a umkhawm ding ahi hi. Hih pen Topa deih ahi hi. I telsiam dia guai, i sang thei na. Tua ahih manin tuni in nekkhop i nek takteh tua khat i phawk ding deih hang. In bang hanga potluck, bang dinga nekkhawm i nek ni siala bang hang potluck zang se i hiam i cih leh, potluck ne in, communion service ne hangin ah i hun sau ei teh gilkial lua in cih tawh a kivaihawm hi lo hi. Maw, in siapan thu gen lai dingin tua khit takteh khehsil dingin nekkhawm ne dingin gilkial lua in lap zo kei ni cih hi lo hi. I ngimna i deihna in Pasian tawh Sinai mualah ankuang umkhawm a, hih lai-ah khomun a nek bangmah in tuni in Topa tawh communion i nek banah Pasian mah tawh i pawlpi bup ah ankuang umkhawm tua i ngimna i deihna hi. Tua ahih manin potluck i nek ciangin zong tua lungsim tawh i nek ding deih hang. I ngimna i deihna tua hi. Pasian in ankuang a tate tawh umkhawm hi. Tua mah tuni in a zang kik ding i deihna ahi hi. In hih lai-ah Iskariot thu gen kei ni in ah, a Pa in ama khut sungah vangliatna khempeuh a piakna le Pasian in amah a sawl mah bangin tu-in Pasian kiangah a pai kik ding ahihna thu zong a thei hi. Tua ahih manin an nekna sabuai panin Jesu dingkhia in puan tungsilh suahkhia a, a kawnga mainulpi a teng hi. Tua ciangin kuangpi sung khatah tui sunga a nungzuite khe silsakin a kawngah a ten mainulpi tawh a nul keusak dingin a kipan hi. Simon Peter khe silsak dingin a kipat ciangin Peter in, "Topa aw, ka khe hong silsak zenzen ding na hi hiam?" a na ci hi. Jesu in, "Tua ka gamtatna thu na theih loh hangin nidang ciangin na thei ding hi," a ci hi. Peter in, "Nang peuhmah ka khe ka hong silsak ngei buang kei ding hi," a cih ciangin, "Na khe hong silsak kei leng kei tawh na kipawl thei nawn kei ding hi," a ci hi. Tua ciangin Simon in, "Topa aw, tua bang ahih leh ka khe bek hong silsak kenla, ka khut le ka lu zong hong silsak in," a na ci leuleu hi. A 10na ah, Jesu in a kipumsil khinsa mite siangtho ta ahih manin a khe sim lo sil kik ding kisam lo hi, ci-in a dawng hi. Tua ahih manin tuni-in i khesilna in bang limcing hiam cih leh tuiphumna zong limcing hi. Tui a kiphumsate, nungzuite pen amau tuiphum Johan i tuiphumsa hi in ah, tua tuiphumna pen Jesu in sansak ahih tak ciangin, Peter in, "Topa, tua ahih leh ka lu zong ka vekpi in, ka pumpi hong sil mawk in, ci-a a na dot takteh, nang na pumpi a kisil khin, tui kiphum khin na hih takteh, pumpi sil kik kul lo, khe sil leng pha zo hi, ci-a Topa na dawng hi. Tua ahih manin tuni-a i khesilna in i tuiphumna zong a renew kik hi hang. A thak suaksak kik hi hang. In, i hotkhiatna pen, tun license bang bawl leng, ID khawng va bawl leng, kum 4 cih mah, kum 8 cih mah, mataw. In, zanin a ko U Khai a ID ka va bawl uh leh kum 8 la ka hi ve uh va. Kum 8 hi in a, kum 8 tettan hi. A lifetime pen kum 8. Tua leh i salvation i lifetime bang, kum bangzah hia le guai? Hotkhiatna ngah ing, tuni ngah khin, renew khin. Kum bangzah valid ding hia, kum bangzah lifetime nei ding hia? Na ngaihsun kha na uh. Tuni nekkhawm nadingin ah Topa tawh thuciamna bawl dingin i hotkhiatna, i salvation hotkhiatna ngahna pen renew kik ding, bangtan kikhan ding hia tua? Bangtan amah khan om? Zing ciang maw, thai ciang maw, kum 1 maw, kum 10 maw? Zingsanga i thusinna banga le guai, kei tawh na kizop paisuak kei uh leh, a ci ve leh. Tua tak le lifetime om lo. Bei pahpah ei cianga kizom den kei ding, thu ngen den kei ding, zom den kei ding. Tuni khatvei ngah khin kaite ka khantawn cih bang hi zenzen lo. Tua ahih manin ah, hia hun lai-in tuma kum 30 lai khawngin tui kiphum khin. 30 lai-in tui kiphum khin ing, kul nawn lo hi lo. Tua tui kiphumna pen tunin renew kik ding hi hang, thak suaksak zel ding hi hang. Khesilna tawh thak suaksak zel ding. Tua dingin Topa in hong deih hi. Kei tuiphum khin ing e, man ta e, ka khantawna ding ci. January kha ni 1 ni-a a thunget ding khempeuh a at suk deudau, a at suk deudau in a lukhung a suang in a lup ding ciang Topa hih dan hi ei cih dante pawl kingah lo e. Aina. Tua man renew den a kul. Tua i khesilna tawh tuiphumna i renew bek tham lo a, i nisim nuntakna zingsang sial, sun sial, nitak sial a zong tua pen thungetna tawh bangci ding? Renew to den kei ding hi mawk ai ve. Zui den kei ding. Khatvei thu ngen khin ing cih tawh kingah lo. Tua ahih manin hih lai-ah tuni in ah tuiphumna renew kikna zong hi. Tua khit takteh takhang lui lai in ah vun ki-at a, ahi zongin tua vun atna khempeuh tun Topan tuiphumna tawh hong lohsak a, tua tuiphumna mah tuni in a beisa hun a tuiphumna tuni renew kikna hi ci. Hih lai-ah a lian a neu 10 ah Jesu in a kipumsil khinsa mite siangtho ta ahih manin a khe sim loh sil kik ding kisam nawn lo hi ci hi. In, khesilna in a nihna bang limla hiam cih leh mawhsawp siangthona limla hi. Denin a genna bangci, tuiphumsate, a kipumsil khinsate siangtho cih kammal na zang hi. Tua ahih manin tuni in communion i nek tak ciangin ah Topa upna takpi tawh Topa kiangah na pai a, communion na nek takpi leh Topa na mawhna khempeuh hong maisiangsak hi cih upna tawh ne ding hi hang. Tua in i mawhna khempeuh sawpsiangna hi. Tui tawh sawpsiangthona bangin na zang hi. In, note, hih lai-ah bangci hiam cih leh Topa in ah na vekpi un ah na siangtho khin uh hi cih kammal khat na gen ahi ve. Note lakah khat lo buang na vekpi un na siangtho khin uh hi ci. Tua hi takteh Topa Jesu in amaute tawh communion a nek khit takteh nungzuite tungah Nungzuite tungah bang gen hiam cih leh, note na vekin na siangtho uh hi ci-in ahi. Tua ahih manin tuni-in ah mawhmaina limcing ahi hi. Ai le guai, den ciangin ah khe sil ding hi hang. Peter in ama khe Topa in a silsak ding tak ciangin, Topa, nang sia khat hi buang a, ka Topa hi a, ka siapa hi a, ka siapa hi a, nang ka khe sil buang ding na hiam na ci. Tuni-in nang khe Jesu in hong sil ding hi leh i phal dia? Na ngaihsun kha un a guai. Nangma khe Jesu in hong silsak ding hi leh na phal diam? Peter in bel phal lo ahi ve. Leitung zia le tong tawh ka sia khat hi buang a, ka Topa khat in ka khe sil lawmlawm ding cih ngaihsutna tawh aman na phal lo. Tuni-in ah Jesu in nang na khe hong silsak ding hi leh na phal diam? Bangci na ngaihsut a? Eo, hiah ka khe sil lo i ci ziau dia? Bang lungsim puak tawh khe i sil tam? Na pasal kiangah, eo, ka khe sil lo, ci-in nang tu ziau dingin amah silsak ziau ding maw? Ahih kei leh i zite kiangah, he, ka khe sil sin aw. Tua lungsim tawh i sil diam? Tuni-in Jesu in na khe hong sil ding hi leh nang bang lungsim na pua tam? Judah Iskariot khe zong Topa in silsak hi. Peter khe zong Topa in silsak hi. Ahi hang Judah Iskariot siangtho lo hi. A kilamdanna bang a le guai? A dang 11-te khe zong sil e. Judah Iskariot i khe zong sil e. Ahi hang Topa Jesu in bang ci, no teng lakah khat lo buang a vekin na siangtho uh a, khat siangtho lo hi ci. Bang hangah Iskariot lung a khe Jesu in sil napi-in a bang hang Iskariot siangtho lo hiam? Tunin bang lungsim puak tawh, bang ngaihsutna tawh, Pasian itna zahtakna lo tawh khe i sil kha hiam? Siangtho tuan lo ding hiam? Bang lungsim tawh tuni khe sil ding hiam? Bang hanga khe sil ding hiam? Tuni-in siangthona takpi i ngah nadingin i khe silna in i khe bek mah hong sil lel dinga, i kituiphumna le zong kikawt bek lel dinga, ahi zongin i lungsim Topa i silsak ding kisam hi. Peter in bang ci, aw Topa, tua dan ahih leh ka khe bek sil kenla, a vekpi in hong sil in ci. A vekpi in hong sil in ci. Cihnopna bang a gen hiam cih leh, ka lungsim, ka ngaihsutna, ka lu pan, ka luzang pan ka khe tawp dong Topa a vekin siansuah in ci a ki-apna hi. Tua ahih manin Topa, tuni-in ah Kha Siangtho in hong gen, siangthona i ngah nadingin tuni Peter zuh bangin ah i lungsim ngaihsutna, i pumpi ki-ap a kong hongsa i kisil ding kisam hi. Tua lo-in ah siangtho lo ding hi hang. A neu 8-na bang ci? Peter in, nang peuhmah ka khe ka hong sil ngei buang kei ding hi, a cih ciangin, na khe hong silsak kei leng kei tawh na kipawl nawn kei ding hi, a ci hi. Hih khesilna in ah a limcing hi a, lungsim pumpi Topa khut sunga apna hi. Tua ahih manin tuni-in Topa kiangah a thakin i ki-ap kei leh, tua khit tak ciangin hih khesilna in bang a limcing hiam cih leh, a tawp nadingin ah kiniamkhiatna limcing hi. Kiniamkhiatna limcing hi. I zite khe va silsak ngeungau cih zong kiniamkhiatna mah hi pah lele mate, na ci uh na. Inn ah i zite puan i sawpsawp phial zongin, i zite an nekna kuang i sawpsak phial zongin, mipi mai-ah a khe va sil ngeungau cih mawk pen kiniamkhiatna taktak ahi ve guai. Na ci uh na. Etlawm dingah hihna hi lo hi ei. Tua bangmah i pasalte khe va sawpsak. Ahih kei leh hia lai-a mi khat i pawlpi mite, i lawmpihte i khe va silsak cih pen kiniamkhiatna hi. Kiniamkhiatna hi. Tua man Topa in bang ci kei hiam cih leh, note Topa le Siapa in na khe uh hong silsak ka hih leh note khat le khat na kisilsak ding uh kilawm hi, hong ci hi. Topa kiniamkhiat in i khe hong silsak ahih leh ei le ei mawhna kimaisak ding hi hang. Hih lai-ah bang a gen nuam hiam cih leh, khesilna bek hi lo in mawh maisakna a gen hi. I mawhna bangzah tan tam mah ta leh Topa in hong maisak ahih leh no zong khat le khat na mawhna uh kimaisak in ci-in Topa in hong vaikhak ahi hi. Tua ahih manin tuni Topa in thupha hong pia hen la, nekkhop nekna ni-ah khat le khat mawh maina, mawh kimaisak ni ahi dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Tua pen i lunggulhpi pen hi. Kiniamkhiatna i cih pen koi pan hong pai hiam cih leh, itna pan hong pai hi. Itna pan hong pai hi a, Pasian in a hong it lua mahmah hi, leitung it lua mahmah ahih manin leitung mite adingah a sepna khempeuh kiniamkhiatna hi. Vantung pan hong paisuk ei, kiniamkhiatna hi ei. A khe hong silsak ei, kiniamkhiatna mah hi ei. Singlamteh tung hong si ei, kiniamkhiatna mah hi. Tua ahih manin itna tawh mihing khat adingah hong sepkhiatna khempeuh pen kiniamkhiatna hi, Topa adingin. I kilawmna khat zong om lo hi. Ama sep khempeuh ei a ngah dingin khat zong kilawmna a nei lo mite adingin hong sep khempeuh pen kiniamkhiatna hi pah hi. Tua pen bang hang? Itna hang hi. Itna panin hong paikhia kiniamkhiatna hi. Khat veivei mi maipha i deih manin i kiniamkhiat hun zong om kha thei inteh. Aina, mi ei i phattuam nadingin i kiniamkhiat hun zong om kha dinga, tua pen leitung mite kiniamkhiatna hi. Ahi zongin Topa kiniamkhiatna pen bang hiam cih leh, nang le kei in nuntakna i ngah theih nadingah ama kiniamkhiatna hi. Tua ahih manin tuni-in ah i tate in Pasian a muh theih nadingin nu le pa i kiniamkhiat kul ding hi. Bang ci ding? I tate i kitangsapna khempeuh, kha lam tawh kisai-in a kitangsapna khempeuh gimpi tawlpi in zong i sepsak hong kul ding hi. I tate hangin ah khitui naptui luangin thu i nget hun zong om ding hi. Tua pen Jesu itna pana hong pai tua hi. Tua bangmah in i pawlpi sungah khat le khat kha lama ding i kideihsak leh, kha lam, i pawlpi mite a pianthak nading, pawlpi mite vantung gam a tun theih nading, pawlpi mite in Kha Siangtho a ngah theih nadingin zong ei siate hi zongin, upa makaite hi zongin i kiniamkhiat hong kul ding hi. Tua pen kiniamkhiatna hi. Jesu kiniamkhiatna pen ama lungtang itna pana hong paikhia ki-itna pana sepkhiatna khempeuh pen kiniamkhiatna hi pah hi. Tua ahih manin 14na, note Topa le Siapa in na khe uh hong silsak ka hih leh note khat le khat na kisilsak ding uh kilawm hi. Note tungah kong gamtat bangin note na gamtat theih nadingun a lim hong lak ka hi hi. A mantakin ci leng sila pen a to sangin lian zaw ngei lo a, a kisawlpa zong a sawlpa sangin lian zaw ngei lo hi. Hih thu thei-in na zuih uh leh na lung uh nuam mahmah ding hi. Tuni-in ah, tuni-in tua kiniamkhiatna tawh Topa gamtat bangin gamta in, mawhmaisak dingte maisak zo-in, khesilsak dingte khesil zo-in, i le i ngah ding pen bang hiam cih leh lungnopna hi. Tuni-in ah Na gamtatna khempeuh, nekkhop nekna khempeuh ah, khesilna ah, nekkhop nekna ah, kikhopna nong paina ah, na ciah kik lam ciangin tua Jesu hong piak ahi nopna na ngah kei leh na nasepna pen a khiatna om lo hi ding hi. Khatvei gen kik lai ni maw, tua a tawp nading hi, tua a thupi pen. Tunin nekkhop na nek ciang, khesilna na bawl ciang, Jesu neih bang daihna, lungnopna na ngah kei leh tuni-a na biakpiakna, na nasepna Topan hong sang lo hi ding hi. Ahi zong lungsim takpi tawh hih na hih leh bangci aman, hih thu thei-in na zuih uh leh na lung uh nuam mahmah ding hi ci hi. Jesu kiang pana hong pai lungnopna taktak na ngah ding hi. Tua pen bang, lungsim takpi, kiniamkhiatna takpi tawh, a manphatna le a thupitna thei-a lungsim takpi tawh na sep a, Topa khut sungah na ki-ap takpi le na ciah ciang Topa kiang pan lungnopna ngah ngeingei ding hi teh. Tua dinga Topa nong piak hi. Jesu sungah lungnopna i ngah nadinga Topa nong piak hi. Topa in bang, Johan sung veve ah bangci vaikhak hiam cih leh, 13 a neu 34 ah, note khat le khat na ki-it un. Note khat le khat mawhna na kimaisak un. 13:35 ah, tua hileh note ka sawltakte na hihna uh mi in hong thei ding hi, ci hi. Johan masa lian 4 a neu 17 ah, tua ahih manin sanggamte aw, Topa Jesu nungzuite i hih manin khat le khat ki-it ni, na ci hi. Rom 12 a neu 10 ah, khat le khat kizahtak ni cih kammal na zang hi. Ki-it bek lo in ah, kizahtak ni cih kammal zong. Rom 12 a neu 21 ah, tua ahih manin mite in ah gitlohna pen thupha tawh na thuk kik un ci-in hong sawl lai hi. Tua ahih manin tua lungsim i neih taktak leh Jesu kiang pana hong pai lungdaihna ngah ding hi hang. 14 a neu 17 ah bang ci hiam cih leh, 27 ah, note tungah keima neih bang lungnopna kong pia hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih, a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un, ci hi. Tua ahih manin tuni-in ah Topa kiang, Topa hong piak ding lungnopna i ngah theih nadinga hunpha Topa in hong vaihawmsak hi. Jesu kiang panin ah mawhmaina ngah a, mawhmaina ngah ing, Topa in ka mawhna hong maisak hi cih kitelna le mawhmaina ngah a lungnopna i ngah nadinga Topa in hong vaihawmsak hi a. Calvary mual tungah a taktak ahih khit takteh tun a limcing i bawlna in ei a dingin ah bangzah tan manpha hiam? Jesu sih laitakin ei om kha lo hi hang, ahi zongin tua mah tawh a deihna kibang tuni-in nekkhop i nek theih manin hih pen hehpihna hi. Hehpihna hunah i om man hi. Pasian hehpihna sungah lut kha a hih bang zang thei i hih manin ah Topa tungah lungdam ko in ah i vai khempeuh ah lungsim takpi tawh a zangkhawm ciat ni ci tua ken hong gen hi ning in. Inah a i thei teng khempeuh, khesawpna lamah i va pai ding a, khe i va sil ding a, thu kingetsak in khe i sil ding a, tua khit tak ciangin ah hih teng pai kik ding, tua kal in ah, a vaihawm dingte in a kisam khempeuh na vaihawm ding maw in, tua hi in ah, i vekpi in ah pai ciat ni in ah, naupangte zong maw, hong telsiam un la, na ut uh leh hih sungah tu hithiat thei, ei hang gamlum lo ding, pau lo ding maw, nekkhop nekna sungah na ut uh leh tu hithiat thei, ei hang gamlum lo ding, pau lo ding, inn pua zong tai supsup se kul lo. Mate, in tu hithiat thei, in kihel thei maw, hih lai-ah a hiang pau lo ding, in ah, i vai khempeuh khat khit khat thungetna tawh paito suak ni maw.